Teisovi we, Jisu Khrista, u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya, süsie bahurei ciedo, zanuo krotho Sunday kecü la nu, puo zhapu chüta vorkeba pete kelushüya we. Niepuu die nu pukecü, vorlie keli pie Jihova ki shü khe. U kenei pfhephra puo chüpie u kelakelie tsükiu ki shü khe. Kethezie khakeshü se di puo mhodzü nu vorlie khe. Uko keli di u kenei pfhe chüpie puo ki shü khe. Jihovae Ukepenuopfü kezha puo cü la, terhuo pete mho kedi kezhau zo. Kenei se di Jihova lie chülie, keli di puo mhodzü nu vorlie. Nko, tsali se Niepuu zapu chülie nyü ba. Kerieu ro, tsali khu 46, kemesa, kemesa, tsali khu 46. Tsali khu 81, thezie dzüluo mhara puo ba, tsali khu 81. keze se tsalie di tsali hau kelilietuo me, tsali khu 131, Jisu geinu theja vorya. A Niepuu die, u tarhokeshü die kevi seyo puo, verse se phrüshütuo, sidi kecha chülietuo. Thessalonia kerieu chapter 5, 16 kinu verse se phrüshütuo. Nie nei si tuolie, cha petewa hie. Mha kehoupuo nu rei Ukepenuopfü thezie zolie. Khrista Jisu la nie bu sikecü Ukepenuopfü medocü la. Kecha chülietuo. Hie chüzhü kekra, chükezhü kekra chülie mo vorketako la hie kejo chaya. No hie ngumezhie di hie kejo va lashü hie tsücie. Tsiedo rei hie bu keze n rüsuo, n pfhe rünyüliekevi tei hau la kethezie pie n tsüya. No tsiedo n dieliekeviu kezashüketuopfü Pastor Nino se lashücie. Sidi puo bu hie puo tuo mo tuo keta ra hie sie le lalie di rüdi kesa lashüketuo la, Kemesa Ruopfü bu hie nyü kesa lashücie. Online nu rei n pfhe rünyülie kevi tei hau la kethezie pie n tsüya. Tsiedo n kerüsuolietho mha kekreikecü nu kehou department pete bu n theja kesa ngucie. Kemezhiekecü zhü gei zhüketako chü pekuoshücie. No n themiako keyau zo mu kekuo zokecü la, kesia khrüku nu vokezhümia nu thu peluoshü. mha kesuo puorei bu thenu penyüwa hiecie. Kemesa Ruopfü bu kevi keshürhou rei, mu chünyü kezhüu rei ze phre bakelie chüliecie. Dieliekeviu liethomia, huo thie kemichie nu lhou, mu rüshü di n rüsuokebako, n Ruopfüu bu uko ze baliecie, idi chaya. Puotei krukhre mote, derei noe puoteiko pete se ba zo, süla hie thepfu bawe, n za bu kemeyieu chüliecie, Jisu za nu chaya. Amen. Tsie tsali puo chüshütuo. Zhapu tei hau ngukelie la, Ukepenuopfü mu u kehou rei pezie. Kethodie puo phrüshütuo. Tsaliko 116, puo mho kethu keba. Kesia nunu kelakeshü la ketshe. A Jihova khrieya, puo a pfhe siya, mu a mezhie melokeshüko rünyülieta kecü la. Puoe puo nie kedi pie a ketsü la, a kerheichie puo kie tuotuo. Kesia rokoko a houpfülie, tsiu Seol mezhieko a telie, a kemezhie kecü mu thenu kesuo jülie. Sitse Jihova za kie, Harie Jihova, a n ki chaya, a kelashü. Jihovae mia ngumezhie mu miatho, uko Kepenuopfü mia ngumezhieya. Jihovae u nou mezhükecümia pekrushüya. A chü kerünuokewa ki puoe a kelashüya. N rüli nu votacie, harie a ruopfü, Jihova n gei tsiu vi phishüwaketa la. No kesia nunu a ruopfü, mhidzü nunu a mhi, mu thephi kemesü nunu a phi kelashü. A Jihova mhodzü nu tuotuo, kerheiko kijü nu, a kemezhie phite izorei, a kepeleu se balie. A nei kemo nunu themia pete ketiedzümia zo isü. A bu kedipuo se Jihova tsüta, puo a gei vikeshüko la. A kelakelie hieu pie sietuo, di Jihova za kietuo. Themia pete mhodzü nunu Jihova ki a die phrashütuo. Puo gei dietho kezhamia siaketa Jihova mhodzü puo mare. Hei Jihova, a sü n kituo zo, a sü n kituo, n ze tuopfü nuou, noe a phako phrishüwate. A ketshe rüsuo pie n tsütuo, mu Jihova zau kietuo. Themia pete mhodzü nunu Jihova ki a die phrashütuo. Jihova kitiezhako nu, n metsou nunu, hei Jerusalem, Jihova tsheliecie. Tsiedo, mia kekra, themia hau sübo di shi idi le ba mecie. A rei u kehou nunu, Sunday school nunu, sanctuary choir, sisie, Reverend Deo Ji nunu dzülu pfülie, a nuonuoko mia seko rei Reverend Rachülie Ji nunu dzülu pfülie. Derei a mu a kikru zokecü vor u kehou penuolie mo vorte. U kehou a la kevi puo liro Reverend Rachülie shie, Pastor Nino shie rei u zemia phre, süsie deacon board nu kebako nga bau shie, Toso shie, Viphrezo shie, Vitsu shie rei pete u zemia. Di süla a la mha kro puo comfortable mu free se zo puo ngulieya, kehouki nu vorkecü. Derei a we hako rei advantage pie ta di kehouki nu rei vorlie mokecü chüte nhie ze le tha. A we a thuo a lepie, dzüketa nuou mo di, tekuonuo pedzükewau te nhie di hoki puo a thuo a lewaya. Kekreilamonyü, a kehou penuoliekemo ki zorei, u kehou, u pastormiako, u deaconko, puotei pete nu a va rükra di, kinu zorei a pfhü vor, a kikru pfhü vor, a la kecha chü di, a rükra situoyakecü la, u kehou rei pezie we zü tsiedo pushüya we. A kenei zhapu puo pushü, tsiedo pushü kenyü liro, voketa teicie nu, a throat problem puo parlie. Mu doctorko bu a mehokevo nu, a throat nu, cancer stage 4A baketa telie. Süteiki, Kepenuopfü kekhrie nu, a mhapuorei a nou kemezhie rei mo, depression rei a gei rei vor mo, di a nei shie di vi suorei Ukepenuopfü a tsükeshü rüzhütuo, a sü pelelie. Derei Satan-e puo kekuo nei se zü ki ze, süteiki mia kro puo die, a nou bie kekrükecü puo chü vor, sü liro, ei, themia hau kinyi puo siatuo shi, izüko rei pu vor mu, a dieu siu sükisüki a nou kekrü zo puorei chü. Derei Ukepenuopfü a rüchüshü di, a themia süko kejo rei vashülie, themia süko kejo vashü di, süteiki die puo a rüchüshüu liro, keep the faith, sü a rüchüshü. Mu a rei sü ze di, a kepele nunu a vi suorei sürholietuo izü le parlie. Doctor miako rei Ukepenuopfü thuo chüshü, süla nu a doctor miako ze, die ze di a chemo mu radiation hau selieketuo a prepare chülie. Süteiki a kimia mu a siezeu puo nie a encourage shü di, uko vo mia kecha rei lelie khe izü puo a encourage chüshü. Mu a thuo a pepi kelie, miapuorei a siyakemo thechü puo nu vo di mia kecha lelietuo, izü a pepilie. Mu a zha pengou dawn prayer puo nu volie. Dawn prayer nu vokelie ki, dielie a ki pukevor, n kepele la no sürholietuo ho, di sü dielie a ki pu vor sü. Mu a sü sishü ki, a nei seta. Medical treatment chü sedetuo di referral hospital nu appointmentko chülie. Mu hau teiki Ukepenuopfü kekhrie nunu mhapuorei kere puorei sewa mo. A chü morei thachüta mo, vi sürho ba di mha pete puo tuo chü di doctor miako bu a meholie. Mha u kenei puo liro, a kimia hanie thuo, mia kekra u khro hishüta di pu tha zo, derei a kimia hanie thuo, keze di, a thuo gari se zo di, hanie thuo Kewhira nu Monday du talielie, a treatment daru se morokesuoko selie di, Friday zü la thavata Kewhira parta, a thuo daruko gari se zo di sidi, Ukepenuopfü kekhrie nunu, a medical daru courseko rei se tsilie. Süla mu a sürholie, mu süla a Ukepenuopfü pezie we zü pushüyawe ciedo. A thie u kehou zanuo krothoko, kepelemiako, siezedzürie a nuonuoko, a la cha ba di, nko kecha nu a va rükra ba di a bu vi sürhokelie la, peteko kepezie pushüyawe. Süsie bahurei Reverend Ratsülie mu, uko Pastor Visatuo puonie team kemerei nu zo shierei, khorki nu a pfhe ba di, hieko keze kecha chülieya. Süla puonie kepezie rei pushüya. Uko thenuko krotho, kehou nu thenuko krothoko rei, thenuko groupko rei, kinu khor di, a ze kecha chülie di, a encourage chüshü di, a bu a nu thepfülie, a nu zalie di, a kepele rei chü kemetilie di, Kepenuopfü penuo saliekezhü la, a thenuko krotho rei pezie zü pushüyawe. A u kehou nu thepfuko krotho kehou nu, a kelhou nu zo zü va puo zie vo kehoulie mo. Derei a treatment chükeba ki uko thepfuko krotho nunu, nko mia 10 puo zie kinu khor. Derei hieko keselie mote, a süteiki le Dimapur nunu pastor lie mo lo, hieko keselie mote. Derei nko khor rei a zuo ze keseshü, di a zuo bu puo nei selie. Süla, aya, kidupuorei u encourage chü shi zü a thepfuko krotho rei kepezie pushüyawe. U kehou nu a kenei puo liro, u kekrüte mo di mia shi di, u kehou nu a kenei puo liro, vi mo sürho mo keba ki kepetha die baya mo u kehou nu ro a la zo zü. Derei, it's very simple. Keze kecha chülietuo we izü rübei zo, süla u kehou pezie we zü, pesishü pushüyawe a. Themia kekra vi mo kelie ki, u nuopfünuo, u theke nu moketa rei ngulieya, ngushüya, derei a kinumia the vor a ze ba. a kinumia mhapuorei panya para mo idi, Ukepenuopfü kekhrie nunu a thekie pevi seshülie, a bu sürholie zükecü la, a kinumia rei pezie we zükecü, thie kehou nu rei pushüya we. Mha kekra nu tso mo, mha kekra nu chütsoleya mo, süla tsiedo, u kehou ki chakenyü liro, u kehou bu a mu a kikru, nieko kecha nu hieko rükra bacie kecü pie nieko ki chashüya we, Kepenuopfü pezie we. Stone is rolled away. All our Thank you. Ukepenuopfü kekhrie kezha zhapuko siro ketshe tsali kezivi süko la Kepenuopfü pezie we. Nko tsiedo kecha tei hau nu, Zimbabwe la chatuo, dilie nu ngu bate derei nko peteko, a phrülashü di uko peteko keze rünyülie mu kecha cako kepulie di keze kecha chülietuo we. Zimbabwe liro thiedzü Rhodesia idi kieya, Britishmia bu kekha vor di 1980 teiki seyieu krei parte. Lie, agriculture farm vithor mu kekrakotho hako kekha vor, derei Britishko tuoketa sie liro, lieko kezapie political party siekethako mu u kikruko tsükewa sie agriculture based economy thachü sete. Independence ngukelie sie President Mugabe thuo seyieu kekha vor teicie 2017 ketso. President Mugabe puo mhathoko dietho kemo la meyie se. Puo ze keziedo di sorkari se kebako rei u chüphrü morei u kevi la keda mo di u zemia mu u ze kepero keba kedakecü chüwe si. 2007 ki President Mugabe seyieu basic commodities mako pete kekhalie. Süla Zimbabwemia bu michie di mhanako khrü sedelie, sidi thekhrü kekra dukako methotawe si. Zimbabwe liro Democratic Republic of Congo ze terhü chü, sidi seyie rüka million million pekawa. President Mugabe politics nunu lata zorei, puotei ki mhabie cüthorwaketa la, seyieu tsierei rüka jü, mu kijü nu mha kejütho rüna puo chü ba. 90% themia mhatho cha ngulie mo ba. HIV AIDS nunu siakecü kijüu nu kekhotho sorou, mu hau la nhicumia million puo ki sa merü chü ba. Zimbabwe seyieu nu teicie 10 donu themia lhou reketa la, za se za nu za kenie nhachü peka tsiwawe si. Sorkari we seyieu sekewa la thie kijü nu themia lhou reyiekecü nu Zimbabwe kekhotho kenie nu ba. Zimbabwe nu Khristamia 80%, derei tsana sa kereikecü Khrista kepele ba phi. Uko kepele ketho mu mesa morosuo ba. Kezekevi bu Khrista krotho kekreikreikecüko gei vor morosuo ba. Mu Khrista kehou bu meti mu ruopfüu bu u ketsukelho chükecü krüta pesepie tseu tsakeba seyieu khruohilieketuo la cha morosuo bawe. Kecha nunyü. Puou, krüta thepfu, meti mu ruopfüu bu u ketsukelhokecü bu sier di mha kesuoko pecü mu hie lashüketuo, peseshüketuo la chatuo. Kenieu, Kepenuopfü bu kezekevi mu mhasi khapie Khrista krotho tsüshü di, uko bu menuo di u seyie pesieshüketuo la chatuo. Seu, Kepenuopfü bu ngukemezhie, chükeshürhokeshü mu kemerü se vor malaria, HIV mu malnutrition la kemezhie kebako tsüshüketuo la chatuo. Nko keze di kecha chülietuo. Kekhrietho kemesa Niepuu, n pezie we, puotei kevi kemesa hau rei khalapie hieko tsü. Hieko ze la vor di hieko bu chü mhie di n rüchü laliekevi, tsiu thachü zorei n ki hie nunyüko pu rükhro laliekevi tei hako rei khalapie hieko ketsü la kethezie khapie n tsüshüya. Hieko tsie Zimbabwe country rei se mhodzü nu la vorya, puo themiako, puo nu chü nu lhou pete se mhodzü nu la vorya we, n phi nu se la vor chüya Niepuu, no uko ngumezhie lashücie, kemezhie tsopfhükezhü no süko shierei ngumezhie di uko kela lashü. Uko bu puotei hako nu zo shierei, n kekhrie n kemezhie silie di, n meholie di, u rükrie la sierlieketuo la no khruohishücie. Puorhi kekreikecü nu tsopfhü, jü tsopfhü, tsiu Niepuu, n ki nu pecietuoketa, kemezhiekezhü themia hako pete kelashü la vor di mhodzü nu khalashü, pephra la pie, pevie la pie n tsüya, Niepuu no ngumezhieshücie. U sorkari pesiliekevi, themia kedietho, kemiathomia krüta rei pese pie uko tsü di uko bu, uko country hau shierei pesie lakelie chüshücie. Siro, Samarianuomia, u krü no jü di kemenga kemezhie ketsopfü süko rei pevie la pie n tsüshüya, no ngumezhie di uko ze balie, kenei khapie uko tsüshü, puo cha rei pfhüpie uko tsü di uko bu la shierkeliemia chücie, n kepelemia kro shierei khala kesa pie uko tsüshüya, uko kepele kenei ketho chüpie uko tsüshü, uko ngumezhieshücie. Sidi uko bu rei vi chürho, thepfu se di, dietho miatho di, country hauha shierei pesie lakelie, n geinu kepuo ngukelie vi kecü theja rei khashücie. Nunyü hako pete hieko kenou rhei di se n ki kekhro mu theja cha lashürei. Amen. Tsie mha se vor di Niepuu tsüketuoko kengulietuo, ushersko nieko pezie rei hakia khorlie me. A kecha puo chülie vi. Kekhrietho Kepenuopfü, n pezie we. Puotei kevi hanu no hieko kekhrieko rükra la kesa di n thezieya, n za bu zapuzayie chüshü chükelie chüliecie. No puorhi kekreikecü nu japie hieko tsü, mephro mevo di mha kehoupuo nu rei hieko ngumezhie hieko khruohishüyakecüko la kethezie khapie n tsüshüya. Bavüdo hau nu shierei, no mephro mevo di n theja khapie hieko tsüyakezha, chükirüka huoyo rei se la mhodzü nu vorzhie, no ngumezhie di japie hako mho chüshü. Kedoyo zo shierei no chü kemesalie, ise n zapu chücie, n lietho chalie chütuo di khor haki thakelie pete siro hieko ler kebakelie hako pete rei khala kesa pie n tsüshüya. Hieko kelhou khapie n tsüya, no chü kemesalie, hieko prisako shierei hieko kelhou rei liepie n vie chüliecie. Hieko bu sidi hako se di dola kesa keshü n kekhrie japu nu tuoshükeliemia chü phrecie. Hieko siro tsie n ketho die kepu mu rünyü sa voketuo, a tho chü sa voketuo peteko rei khala pie n tsü di, o Jihova ki kekhro mu theja chashürei. Amen. Kethezie khapie Kepenuopfü tsüshüyawe. Siro tsiedo Pastor Nino zapu chüshüketuo puo die tsayie nunu, Tsali khu 119, khuso 73 nunu 78. Puo tsayieu liro Yod isi. N dzie a chüshü mu a rheishü, mhasi mhale pie a tsücie. A bu n diekhakeshüko silieketuo la, N rüpreiyakezhako a ngucü ki u neilietuo. A kemerü n dieu gei tuokecü la, hi Jihova. N chako kethokecü a si, mu no ketho die nunu a pechüshü. Rüdi rüli kemo n kekhrie bu a nu thu peluocü mu, n kituo gei n die phrakeshü ki ze, n nuzieu bu a gei vorcie, sitse a rheilietuo. N zhoe a keneiu zocü la. Mia rünyü kemoko bu thenga chütacie, ukoe u nou kerhu nunu a pfü pelashücü la. Derei a we n kele dieko le zotuo. N preiyakezhako bu rürei a kitsa valiecie. Sidi, uko bu no khakeshü dieko lelieketuo la. A melou bu n zhoko kitsa pejolie kelho chücie, sitse a thenga chü molietuo. Hau Jihova die, nuo pezie. Jisu Khrista za nu tsiedo vor di kekrotho kepeta peteko kelhou la keshü süsü chüyawe. Ukepenuopfü puorhi kekreikecü nu japie uko tsüshü bakecü, süsü la puo thezie ba mu tsiedo zo shierei kerüsuo mhathochieko nu Ukepenuopfü theja ngukelie süsü chü ba mu süla zhapu tei se vor keshüko rei pete pezie bawe. Kethodie kephrüpfü phrükeshü kemhie di uko tsiedo keze di, Tsaliko khu 119 khuso 73 nunu kedi 80 tsü ketso mehokeshü, süsü chülietuo. Keze kenu rhei ba di a kecha chüshütuo. Kemesatho kekhrie Niepuu Jihova, hieko n za pu kerükrieshüyawe, hieko n za pie sieshüyawe. No hieko Niepuu khriethorkecü hieko süsü rükra di n rüsuoyawe. Hie bu n die hau nunu Niepuu chatha nguliekecüko la n peziewe. Puotei hau nu Niepuu n die kepu kerünyü chükecü nu, Niepuu no a tso mokecü la n Ruopfü bu a khruohishülie. Kerünyüko bu nu rei n pfhe rünyü di hie bu tsiedo n die hau nunu theja kesa ngu lacie. Jisu Khrista a rhie kelie za nu chayawe. Amen. Uko Tsaliko khu 119 hauha meho vorzhie, mu kethodie pede di phrü bayakecüko, regular reading chü vokezhüko le batuo, chapter hauha cha sekecü süsü le balie vi. Mu uko kepu lalakecü süsü chü ba, Tsaliko khu 119 nu liro supuo thushü shikecü, süsü rei ba mo, huomia liro David za pukecü süsü chü baya, huomia liro kepelemia kekrei puo kecü pu bakecü süsü chüya. Derei mha puo, author-u ba mo zo shierei mhaca puo metsümecie di uko ngulie keba, mu kethodie kepu vorkezhüko nu ngulie keba puo liro, Tsaliko thukeshü themia hauha, Ukepenuopfü mu puo die khriekecü themia puo kecü, uko süsü lelie vi nhie. Ukepenuopfü khriekecü mu puo dieu khriekecü. Mu süla puoe nu Niepuu khrie mu puo dieu khriekecü la, Ukepenuopfü die hauha chü mo ze di, pie puo kelhou nu se lhoukecü puoe süsü le pezha bakecü, uko kethodie hau nu süsü ngulietuo. Leshü hauha thukeshü we, Ukepenuopfü dieu nu lhoukecü, mu Ukepenuopfü dieu zekecü hau pie, puo kelhou nu priority, puo kelhou nu kemeyiethou chükeba süsü ngulie. Mu thutheko meho vo liro, mu uko kepu vorkelie hau nu mehoshü liro, puotei kevi ki rübei, puotei kevi ki rübei mo. Derei puo kemezhiekelie teiko nu rei, kepetsu ze kesekecü kemichie dzükelie ki zo shierei, puoe nu Niepuu dieu le medotuo pepi kelie, mu lekelie süsü pu lalakecü uko süsü ngulie. Süla mha puo leliekecü puo liro, that puo passion puo, dieu la puo passion puo bakecü. Mu Niepuu puo khatsipie Niepuu dieu nu shükecü uko süsü ngulie. Mu hau meho keba ki ketsokecü puo u nu vor ba. Kikemhie di puo confidence hauha, kikemhie di puo passions hauha, süsekecü hauha ba shikecü, süsü ngulie ba. Kikemhie di puo die hau gei, puo thuo kehoupuo chü shierei a n dieu gei tha zotuo, a n dieu nu a neilie zotuo, a n dieu le medo zotuo kecü, puoe kikemhie di nu die hauha phralie shikecü hau meho vokecü ki vo mhayo puo leliekelie puo liro, puoe Ukepenuopfü supuo shikecü hauha si pevi sekecü la. His understanding of who God is. Ukepenuopfü supuo shikecü, puoe süsü si pevi selieketa la nunu, puo thuo kehoupuo chü shierei, dieu gei puo kemerü bakecü süsü ngulie. Tsiedo khuso nu mehoshü liro khuso 73 nunu kedi 80 tsü nu mehoshü liro, stanza 10-u te uko meho vo liro, hanu stanza 22 ba, mu süla stanza 10-u, morei paragraph 10-u isi di pulie vi nhie, mu Yod isi di uko puo heading liro süsü ngulie. Ibrimia leshükhu Yod ikecü haya ha liro kecütho isi di puya, Ibrimia, Hebrew letter nu the smallest alphabet isi di pukecü süsü ngulie. Mu puoe nu alphabet kecütho nunu thukecü nu par di nu, Ukepenuopfü supuo shikecü pu pezhakeshü uko süsü ngulietuo. He point out who God is. Mu süla tsiedo stanza hau nunu uko mhaca se, Ukepenuopfü supuo shikecü hau nu mhaca se mehoshünyü ba. Kerieu liro, puoe nu Ukepenuopfü mha puo chükeshüu isi di stanza hau sede. Mu süla cayie kerieu liro God is our creator. Uko chükeshü sü Ukepenuopfü zokecü süsü ngulie. N dzie a chüshü mu a rheishü isi. N dzie a chüshü mu a rheishü. Your hand made me and formed me. Uko Sunday school nunu ukepethamiako u ki pukeshü hauha sidi shierkecüko, uko peteko hauha le batuo. We are created in the image of God ikecü uko süsü le baya. Ukepenuopfü puothuo puo rhiu nunu u chüshü isi. Mu Tsaliko thukeshü we tsiedo, n dzie a chüshü mu a rheishü isi. Mu süla hau mehokeshü ki, khuso hau nu meyie sekecü puo liro, uko Ukepenuopfü kimhie di Ukepenuopfü si baya shi, hau geinu uko kimhiekecü puo shi, süsü thashü bakecü uko süsü lelie vi. Our knowledge of who God is will tell who we are. Uko kimhie di Ukepenuopfü le baya shi, sü geinu we themia kimhiekecü puo shi, süsü ngulie. Ukepenuopfü le pezha liro, sü geinu we themia kimhiekecü puo shi süsü thashüya. Ukepenuopfü le petsükeshü geinu we kimhiekecü puo shi süsü ngulieyakecü süsü ngulie. Mu Tsaliko thukeshü we puo hau nunu puo sede chükeshü süsü ngulietuo. Puoe nu Ukepenuopfü u chükeshüu, u rheikeshüu kecü hauha phrashü di nu, puo dzieue puo chüshükecü, puoe süsü pushü. Job thuthe 10 khuso 8 nu rei Job rei hamhie tuokecü puo pukeshü ngulie. N dzie thuo a chü a rhei phreshü isi. N dzie thuo a chü a rhei phreshü. Your hand isi. N dzieu thuo a chü a rhei phreshükecü puo süsü ngulie. Mu süla khuso mehokeshü ki la vo di, kerieki tho nu, Ukepenuopfü sietsenu kimhie di themia chüshü shikecü uko süsü rükralie. Kerieki tho thuthe 2 khuso 7 nu. Kerieki tho thuthe 2 khuso 7 nu. Sitse Ukepenuopfü Jihovae kijü nu rünuo nuophe se themia chülie di kerhei theshü pie puo nhüki nu shüshü, sidi themia bu kerhei themia puo chülie isi. Uko origin nu la vor di Kerieki tho thuthe 2 khuso 7 nu bakecü süsü ngulie. Ukepenuopfü rünuo nuophe nunu themia chüshü isi. He made us out of mud. Rünuo nunu uko chüshü. Derei uko chükeshüu nu puoe, uko rhiu khashü di, uko form-u puo shape-u chüshü di nu, kerhei theshü khapie u tsüshükecü süsü ngulie. We are designed by God. Ketholeshü hanu mehokeshü ki, Ukepenuopfü puo uko rhiu chüpie uko tsüshükecü uko süsü ngulie. Mu süla David-e nu vo di Tsaliko khu 139 nu, Tsaliko 139, 14 nunu 16 tsüki David-e nu hamhie di pushü, kemerie mu ungo phi di a chükeshü la isi, a n tsheya. I am fearfully and wonderfully made, isi di David-e süsü pu. A n tsheya kemerie mu ungo phi di a chükeshü la. Kepekhrie nunu a chükelie ki, kijü kesü nu kethekhrü di a chükelie ki, n ki nu a rhiu keviewa mo. Kethekhrü nu u chükelie ki, u rhiu, Ukepenuopfü mhodzü nu keviewa mokecü süsü ngulie. Mu David-e nu süla pukecü, kemeriekecü, u ngokecü nunu u chükeshü Kepenuopfü kecü süsü ngulie. Mu süla hau mehokeshü ki, Tsaliko thukeshü kidi la vo hauha pu ba shikecü hau le menuoshükecü ki, Ukepenuopfü u chükeshüu isikecü hauha lekelie hauha meyiethor Khristamia kelhou nu. Kekreilamonyü uko hauha lekelie geinu u kelhou nu Ukepenuopfü authority-u uko süsü lelie vikecü hauha ngulie. God's authority in our lives. Hauha, u kelhou nu Ukepenuopfü kekuo mu puo mezhü bakecü hauha. Hauha le pevilie, si pevilie ta liro, vo di Ukepenuopfü u chükeshüu ikecü hauha lekelie, sikelie geinu hauha parlieketuo süsü ngulie. Tsaliko thukeshü we süla puo hau pukeshü nu, tsiedo se di u remind chükeshü puo liro, kijüu mhasi we, uko themia mhara puo nunu rüchü vorkecü puya. Derei Bible nu hauha refute chükeshü nu liro, we are not a product of evolution. Mha puo nunu uko vor mo zokecü hauha mvü kemetikeshü süsü ngulie. Ukepenuopfü puothuo u chüshü, mu puoe u chükeshüu zo monyü puoe u fashion chükeshü, u rhiu chükeshü. Le medo ba di nu intent ba di nu puoe u fashion chükeshü, u rhiu rei chükeshü, uko süsü ngulie. Mu süla thie Ukepenuopfü u chükeshüu isi di lekeshü ki, Ukepenuopfü u Niepuu kecü, He is the owner of our life kecü uko süsü rükralie. U si peviko kecü Kepenuopfü hauha kecü süsü ngulie. Ukepenuopfü thie u chükeshüu isi di we süsü phraya liro, we mhaca kropuo leshü morosuokecü, mhaca se uko leshü morosuokecü süsü ngulie. Kerieu liro our purpose of existence. Kikecü puo la uko bu lhou vor shi, uko süsü si morosuokecü süsü ngulie. Kepenuopfü puoe u chüshüta liro, thie uko kikecü puo la lhou ba shikecü, uko süsü si morosuokecü ngulie. Isaia 43:7 nu, siedzekesiu Isaia-e nu, a zayie la a thuo uko rheikeshü zo isi di Ukepenuopfü Jihova die nu hau pushü. A zayie la a thuo rheikeshüko isi. For my God, for my glory I created them isi di pute. Mu süla uko purpose of our existence, uko lhoukeba hauha puo purpose-u metsümecie bakecü süsü ngulie. Ukepenuopfü thie uko chükeshüu isi di phraya liro, uko lhoukeba hauha puo ca puo nyikecü, puo mharhü puo bakecü süsü ngulie. Kenieu liro, Ukepenuopfü u chükeshüu isita liro, it reminds us his ownership of our life. U kelhou hauha Niepuu puo bakecü uko süsü rei ngulie. Ukepenuopfü u chüshü liro, u kelhou hauha Niepuu puo bate. Mu ukoe uko thuo uko Niepuu mokecü süsü nguliekecü hauha uko recognize shü morosuokecü ngulie. Mhaca seu liro, Ukepenuopfü u chükeshüu isita liro, uko kelhou nu puo authority-u, u kelhou peteu nu puoe Niepuu kecü, puo kekuo puo mezhü bakecü, uko süsü le morosuokecü süsü ngulie. Kelhou rüve cha pete puoe puothuo direct shüya. U kelhou rüve peteu puothuo thashüya mu puothuo rügoya. U kelhou rüve peteu puothuo kekhayakecü süsü ngulie. Mu süla mia puoe nu diekepumia puo pukecü, Our beginning is from the invisible world, and so will be our end, isi di süsü hauha pushü. Uko sedeu liro ngukemo kijü puo nunu vorkecü la, uko thelau rei sila zotuo, referring to eternity, puoe süsü pushü. Thie Ukepenuopfü uko chükeshüu isi di uko phraya liro, mhaca se hakoha le menuoshü morosuo nhie. Kikecü puo la thie uko lhou ba shikecü. Uko kelhou hauha, uko thuo uko vie mo, uko Niepuu puo ba, mu uko kelhou hau nu kekuo, puo kekuo süsü puo mezhü bakecü, uko süsü rükrashükie. Tsaliko thukeshüu we, Ukepenuopfü puo chükeshüu isi di puoe süsü sikecü la, puo puo kecha khapie Ukepenuopfü tsü di nu, mhasi mhale pie a tsücie isi, mhasi mhale pie a tsücie. A bu n die khakeshüko silieketuo la, puo kecha süsü chüpie Ukepenuopfü ki shü, Give me understanding so that I can learn your commands. Give me understanding so I can learn your commands. Thie uko haki ha bakecü hauha, u chükeshü Kepenuopfü puo ca puo nei di, puo mharhü puo nei di uko chüshü, mu süla uko haki ha ba. Mu süla thie uko kelhou hau nu mhaca süsü pfhü morosuokecü, uko süsü si morosuokecü süsü ngulie we. U bu puo zayie chüketuo la, puo zayie chüketuo la u chükeshü süsü ngulie. U thuo u Niepuu mote, derei thie uko kelhou nu Niepuu puo batakecü uko süsü si morosuote. Thie u thuo u kelhou hauha kekha se balie njükecü, we thie puo keko khrükhro lhou morosuoketa süsü ngulie we. Chieliko thukeshü we süsü sikecü la mhasi mhale cha. Puo niepu puo baketa la, puo kelhou nu mia puoe keko se di kekha se baketa la, puoe nu süe mhasi mhale khapie puo tsüshüliekevi puoe lekecü la, kesi kele cha di puo Ukepenuopfü ki puo kecha süsü chüshü. Thie uko chükeshüu Kepenuopfü Jihova puo mharhü nei di uko chüshüwe. Kikecü puo la u chüshü shi puo cau le kesa lashükhie. Ca kenieu liro, u chükeshü Kepenuopfü puo mharhü gei gietho. Our Creator God is faithful to his promise, to his purpose. Puo mharhü puo bakecü la puo ca puo nei di u chüshü, mu puoe puo purpose süsü gei diethokecü. Puoe puo mharhü sü nu rünieta mo, puo mharhü süsü rüdita mo. Süsü u geinu chüwa mokecü, puoe diethokecü süsü ngulie. Derei kikemhie di, puoe nu puo mharhü sü gei diethokecü, kikemhie di uko silietuo ga? How can we understand that God is faithful to his purpose for our life? Uko kelhou nu puo mharhü bakecü, puoe thie rei dietho zokecü, uko kimhie di silietuo ga? Khuso 74 nunu kedi, 79 uko tsüki nu meho lashütuo. N khrü preiyakezhako a ngu tsü ki u neilietuo, a kemerüe n dieu gei tuokecü la. Those who fear you will rejoice when they see me, for I place my hope in you, isi. Chieliko thukeshüu we, puo kemerü, puo kele peteu khapie Ukepenuopfü gei dieu nu khapie bawaketa süsü ngulie. Puo kemerü, puoe puo kemerü nei di lhoutuoyakezha themia puo kecü uko hau nu ngulie. Mu puo kemerü nei di lhoukecü hauha, puoe puo kemerü peteu Ukepenuopfü kerhei dieu nu bakecü la. Mu süla nunu kekreimia puo kelhou mehokeshü ki, kemerü nei di lhoutuokecü themia puo keta la, puo ngukeshü ki u neilie baketa, ukoe puo ngu di u neilieta kecü, puoe süsü thushü. Kijü hau nu themia zokecü la, u kemerü pie u mharhü gei baya, u kemerü pie u mhatho chü khrielieketuo gei bayakecü, u kemerü ro puotei kekra tsate pie se kemeti pie kijüu nu sü bayakecü, ketho di hau mho vokecü ki sünu u thuo u pfhü kesa la ba. U kemerü pie sodu keno nhie mhatho nu baya. Derei Chieliko thukeshü we puo kemerü peteu, all his hope is rooted in the word of God. Puo kemerü peteu pie Ukepenuopfü dieu nu bakecü süsü ngulie. Themia u kelhou meho bayakecü, tsiedo khuso hau nu mehoshü liro süsü le kesa la ba. Mu Chieliko thukeshü we puoe süsü si metsümecie ba. Kekreimia puo kelhou meho bayakecü puoe süsü pushü, mu uko rei süsü le kesa lashü morosuo nhie. Mia u kelhou meho baya, u kelhou, kezomia u kelhou hau leshüda puo kemhie zo idi, kezomia süsü thushü. Mia u kelhou hau meho baya. Derei challenge liro, mia u kelhou hau mehokeshü ki, we kikemhiekecü puo nu mia impact chülie baya shikecü hau rei u thuo u pfhüshü morosuo nhie. Mha kimhiekecü puo nu, mia u kelhou mehokeshü ki mia bu ngulie baya shi, mia bu u kelhou geinu kikecü puo ngulie baya shi, silie baya shikecü, uko süsü u thuo pfhüshü morosuokecü süsü ngulie. Khuso 75 nunu kedi 77 nu liro, Chieliko thukeshü we puoe kemezhiekecü, affliction, kemezhiekecü kropuo dzü sekeba süsü ngulietuo. Derei puoe puo mezhie süko donu rei puoe nu Ukepenuopfü supuo shikecü sidi phrashükecü süsü ngulie. Khuso 75, He Jihova, n capiko kethocü a si, mu no kedietho nunu a pechüshü. N capiko kethocü a si. No kedietho nunu a pechüshü. I know that your judgments are right. Ukepenuopfü Chieliko thukeshü hauha pechükeshü, puo pechüshükecü puoe süsü pu. Derei puo sikelieu liro, Ukepenuopfü geinu kepechü vorkecü hauha, Ukepenuopfüe puo kedietho nunu sü chüshükecü puoe süsü si. Süla puo Ukepenuopfü supuo shi di phrakeshü kerieu liro, God is right. Niepuu no mezhülie. No mezhüliekecü süsü phrashü. God is right in his judgment. Puo kethoca, puo capi chükeshü nu rei Ukepenuopfü mezhükecü süsü pushü. Puo season of life, puo kelhou nu puo teilau mehoshü liro, puo hateiki kemezhie keba season puo nu ba. Affliction isi di, English nu liro süsü pu. Afflicted by God. Ukepenuopfü puo pechüshükecü süsü pu. Süla puoe kepechü ze kese keba puotei la sikecü puo nu bakecü süsü ngulie. Uko la vo di Job dzeu nu rei leshü ro hauha rei rükra ba. Job rei kepechü ze kesekecü, keka ze kesekecü season puo nu puo bu bashü. Keka ze kesewa, kechüu liro puo pechü cha sekecü, puo struggle-u liro, season sü liro puo duration-u chakecü süsü ngulie. Mu puoe süteiu nu kemezhie sekecü, ze kese vorkecü nu, Job-e nu puo thela nu lekelieu liro, Niepuu no mezhü zolie puoe süsü rükralie. He came to understand God's faithfulness in his struggle. Puo kechükenyü kemezhiekecü hako dzükelie teiu nu puoe nu, puo kechüu meho bakecüu ki rei, puo sikelieu liro, Ukepenuopfü, Niepuu no dietholie, no dietholie, no mezhülie. You are right in allowing me to endure this, to face this, puoe süsü pushü. Mu süla puoe nu puo thela nu hamhie di puo die thela chüshü. Jihova bu zapuzayie chüliecie, isi Job 1:21 nu. Job 1:21 nu hau pushü, Blessed be the name of the Lord. Niepuu Jihova bu zapuzayie chüliecie. Kikemhie di puoe nu keka kemezhiekecü ha debo ze kesekelie nu hauha pulie ga Job liro, vo puo Ukepenuopfü so puo shikecü silieketa la nunu, his understanding of God becomes great. Niepuu Jihova so puo shikecü süsü silieketa la nunu puo hauha pukelie süsü ngulie. Tsaliko thukeshü rei, n kedietho nunu no a pechüshü isi di pulie. Positive acceptance hauha uko süsü ngulie. Ukepenuopfü u chükeshü, Ukepenuopfü u rheikeshü hauha. The way God created us and fashioned us. U rheikeshü hauha liro, chü mo chükeshü hayo ha rübei moketa. Derei puoe nu u tarhokecü, puoe nu u pechü di, u rheikeshü hakoha, pete chüzhü zo, u kerheichie chüzhü zokecü süsü ngulie. Mu hakoha nu puoe diethoketa süsü ngulie. Puo mharhü gei diethoketa. He is still faithful to his purpose. Thie n kelhou nu, n pechü di n pethakebau, n tarho di n pethakeba hau nu, puoe nu puo mharhü gei diethokecü la sü khapie n kelhou nu shü ba zokecü uko süsü rükrashü vi nhie. Themia zokecü la u kelhou nu kemezhiekelie ki, u kelhou nu u pechü penyükecü hako vorkecü ki, Niepuu kidi a bu hai zote mukecü, Ukepenuopfü puo mercy rei uko süsü ketsotayakecü. Morei kidi u kelhou nu Niepuu no n tho haicü puo cha morosuo mekecü, Ukepenuopfü thoko rei question chükecü, sikecü tei nyiya. Sidi sie u tho, a rei dietho ba zo mu, a rei cha ba zo mu, a rei a miatho se tha zo mu, isi di u mezhü pu bayakecü süsü ngulie. Derei u chükeshü Kepenuopfü puo capi chükeshü nu, puoe dietho zo, puoe mezhü zo. Mu süla tsiedo Tsaliko thukeshü, pukeshü kemhie, morei Job-e pukeshü kemhie di, Jihova bu zapuzayie chüliecie, hau pie uko ketse chülie zhü nhie. Hauha bu uko ketse süsü chülie khie, Jihova bu zapuzayie chüliecie. Ukepenuopfü u chükeshü we puo mharhü gei diethokecü, mu Tsaliko thukeshü we süsü si, puoe Ukepenuopfü mezhü zokecü süsü ngulie. Ca kenieu liro puo Ukepenuopfü so puo shikecü sikelie khuso 77-6 nu, rüdi rüli kemo n kekhrie bu a nou thu pelo cü mu, n kituo gei n die phrakeshü ki ze. Thu kezivi se sü nhie kecü hauha, haya phrü ba di le ba. Rüdi rüli kemo n kekhrie bu a nou thu pelo cü mu isi. He declares God as his comforter. Thu pelo shüyakezhau sü Kepenuopfü kecü puoe süsü ngulie. Mu süla puoe nu, in your unchanging love, rüdi rüli kemo kekhrieu nunu no a nou thu pelo shücie isi di puoe süsü se Niepuu ki cha. U dodzükecü, u test shükecü mu u trialsko nu, Tsaliko thukeshü we, puoe mezhü di lhouta liro, puoe sügie sihie di dzü mu se kebako perhie pfü morosuoketa la. Sügie sihie di hakoha ze kese morosuoketa la, puoe Ukepenuopfü ki kecha chü di, no a nou thu pelocie, thu pelo shüyakezha sü no zo mu idi puoe kecha chükecü ngulie. Korinthiako leshü kenieu thuthe 1 khuso 3 mu 4 nu, 2 Corinthians chapter 1 verse 3 and 4. Paul-e Ukepenuopfü supuo shi di pukeshü hamhie. Ukepenuopfü u Niepuu Jisu Khrista nuo Puou, mia ngukemezhie Puou, mu puo kinu thenu keluo pete voryakezha Kepenuopfü tshelie khie isi. Paul-e nu, Ukepenuopfü kinunu rübei, thenu thu peluokecü pete pete vorya isi. All our comfort comes only from God. Puoca nu Paul zo shierei Ukepenuopfü u nou thupeloshüyakezhau zokecü puorei süsü si. Ukepenuopfü mhakipuorei u khapie u mezhie nunu u khawaya mokecü. U nou tsopfhü nu mhakipuorei Ukepenuopfü u khapie morei u abandon chüpie sünu shüya mokecü hauha ngulie. He is our comforter. Thenou thupeloyakezhau sü puo kinu vorya. Chieliko thukeshü we, Ukepenuopfü Jihova sü thenou thupeloshüyakezhau, süla puoe Niepuu ki pu di, no a nou thupelo cü mu isi di sie, puo ki, Ukepenuopfü ki kecha chü. Puoca nu puorei kemezhiekecü affliction hako vorkecü nu puo nou kehoukerü chü ba mecie zo. Puo nou puo kerakecü ba mecie zo. Süla puoe thenou kelhou hau se morosuokecü la, Ukepenuopfü ki chakecü süsü thu chükecü uko süsü ngulie. Ukepenuopfü thenou thupeloshüyakezha we, u bu kelhou nu kere kemezhiekecüko zo shierei, perhepfü di süko sünu shie u bu tuo voliekevi puoe süsü chüshüya, kekreilamonyü puoe thenou thupeloshüyakezhau. Ukepenuopfü u nou thupeloshüyakezhau kecü Chielikoe süsü ngulie. Puo ca se, Ukepenuopfü so puo shikecü ca se ngukelieu liro, khuso 77 nu. N nou zieu bu a gei vorcie, sitse a rheilietuo, n zuoe a keneiu zo cü la. Let your compassion come to me so that I may live. Puo die kemeyie se puo hanu thu la sashükecü süsü ngulie. Puoe nu Ukepenuopfü nou zie neikecü Kepenuopfü kecü silie di puoe süsü phrashü. He declares God as a compassionate God. God as a compassionate God. Miazhünuopfü puoe, puo nuo ketha chüthoyie la puo nou zie neiyakezha kemhie, Ukepenuopfü nou zie, Ukepenuopfü nou zie neikecü Kepenuopfü kecü süsü ngulie. Chieliko thukeshü we puorei, he is vulnerable. Puorei tecütaliekevi, puorei perhekecü nu thachütaliekevi puo thuo puo thachüu si. Mu puo thachüu nu puoe nu, a Ukepenuopfü nou zie se morosuoliekecü puo thuo puo tsopfü sikecü ko süsü ngulie. Ukepenuopfü nou zieu sa motuo liro, uko thalie njü nhiekecü süsü ngulie we. Mu Chieliko thukeshü puoe süsü sikecü la, n nou zieu, n nou zieu bu a gei vorcie, a bu rheilieketuo la isi, that I may live. Kerhei mu theja Ukepenuopfü kinu voryakecü puoe süsü si. Kerhei mu theja Ukepenuopfü kinu ngulieyakecü zo. Mu Ukepenuopfü kinunu hau ngukelie hau geinu, we Ukepenuopfü ze keperokecü hau nu philieya. Süla khuso 77 nunu hau nu mehoshü liro, Ukepenuopfü dieu ze kepero pesulie liro, Ukepenuopfü kerhei die hauha ze kepero pesulie liro, kenei mu keko ngulieyakecü süsü ngulie. Kenei süsü mu keko süsü ngulieya. Mu hauha tsiedo uko leshünyü kecü puo liro, Ukepenuopfü nou zie hauha uko se morosuo pikecü, uko totally dependent on his compassion. Ketholeshü nu mehoshü liro, sietsenu ukoe kephouma zho uko gei tuokecü Bible-e süsü pushü. Kijü nu kephouma vorketa sie uko lhoukevor uko sede pete kephouma nunu vor. Mu süla kephouma zho hau uko gei tuoketa süsü ngulie. Kephouma zho nu tuokecü hau nu, Ukepenuopfü noupfhü mu nouyie uko gei ba. Kephouma zho uko gei tuokecü la pejokewa zho uko phapfü tuokecü süsü ngulie. Mu süla uko rheituo liro, kerheiu nu par di lhoutuo liro, Ukepenuopfü nou zie sa morosuokecü süsü ngulie. Uko siedze puo nei di lhoutuo liro, Ukepenuopfü nou zie süsü sa morosuokecü ngulie. Puoca nu, we are totally dependent on the grace of God. Ukepenuopfü u ngukemezhie hauha sa morosuokecü süsü ngulie. Mu süla Chieliko thukeshü we nu, puoe hauha se di Ukepenuopfü ki kecha chü. Puoe nu Ukepenuopfü ki kecha chü, a rheilieketuo la, n nou zieu pie a gei shücie isi di, Ukepenuopfü nou zieu chü, extend your compassion on me. N nou zieu pie a gei shücie. Mu puoe nu phrakeshü liro, a n zho a nei zolie, I delight in your word isi. I delight in your word. Ukepenuopfü nou zie neikecü Kepenuopfü kecü süsü ngulie. Ca dieu liro khuso 78 nu, Ukepenuopfü so puo shikecü puo ngukelie hau nu rei uko mehoshünyü. Kelhiekecüko bu thenga chütacie, ukoe u nou kerhu nunu a pfü pelashücie, a pfü pelashücü la. Derei a we n thatha dieko le medo zotuo. kelhiekecüko, let the proud be ashamed. Kemekokecüko, kelhiekecüko, u nou kerhuko nu chü mhatho chüyakezhako bu thenga chütacie isi di puoe süsü se cha. Puo cae nu, Ukepenuopfü, he is a God who sees the injustice being done to him. Kethoca süsü ngulie mo di nu, puo bu kesuo chüyakezhamia bu puo gei puotou kemo chükewa, puoe Ukepenuopfü ngu ba zo, puoe süsü phra bakecü uko süsü ngulie. God sees the injustice done to him. Puotou kemo mhatho chüpie, puoca puo la dzü di puo pejokewa, puo bie kemengakewa, puoe nu dzü selie, puo gei vorlie, derei puo leliekecü liro, Ukepenuopfü pete ngu ba zo, Ukepenuopfü pete ngu ba zokecü puoe süsü lelie. Mu süla puoe Ukepenuopfü ki cha di, süko sü bu thenga chütacie isi. Süko sü bu thenga chütacie. Let them be put to shame. La vo di Tsaliko 83:16 nu, Asaph-e nu, Israel ngumvüko pekawa nu di kecha chükecü, hauha ze kemhie tuo di, puorei süsü se kecha chü bakecü ngulie. Thenga pie uko zie zewacie isi. Thenga pie uko zie zewacie sitse uko n za pfhülietuo he Jihova. Asaph-e Israel ngumvüko pekawa nu di kecha chükecü nu hauha chü. Kethoca ngulie mo, puotou kemo, puoca puo la kijü nu injustice, morei unjust, puotou kemo, ketho kemo nunu puo pejowakecü süsü chü. Derei si zo shierei puoe nu, Ukepenuopfü dieu gei le medo di batuokecü puo pepikelie süsü chü. A we n kele dieko ze zotuo isi. No n thuo n capiu chüshücie, de a la zozü we, n kele dieko ze zotuo, I will still obey your word, isi di pu. Puo focus sü pie, puo keleu pie, Ukepenuopfü dieu gei shü zotuo. Khepu mu puo mezhü pukecüu ki rei, puoe nu, Ukepenuopfü dieu ze zotuo kecü pie puo pepilie. Themia kelhou nu human experience nu liro hau chü rei se mecie zo. U mezhü pu bitakecü nu themia sikecü baya. Mu ketho kemo, puoca puo la puorei dzü di sita ro sü, u mezhü pu bi zotuo kecü themia we sikecü nu phiya. Derei Tsaliko thukeshü we, puo dzü mu sekelie nu rei, a la zozü we, n dieu le medo zotuo. He chose to obey the word. Mehoshü liro hoki puo haikecü themia kelhou nu, kemezhümia rei haikecü ze keseya. There are times when we are treated wrongfully. Puotou kemo nunu u pesekecü, u bie kemezhiekeshü sikecü rei ze kesetaya zo. Sikecü ze keseya zo. Puotei pete nu uko mezhü baya mo. Puotei pete nu u nei si baya mo. Puotei pete nu mha puotou di chülieya mo. U thuo rei chü kekrükecü tei neiya. Derei themia u gei puotou kemo chükeshü rei sikecü rei ze keseya zo. Derei Paul-e kepelemia tarhokeshü nu hamhie di pu. N diepu puo nu rei mia bu n teliekelho chü zolie, sitse n kepetsumia bu n gei mha kesuo puorei pulie kenjü di mengalietuo isi. Tita 2:7-8 tsü ki mehoshü liro süsü ngulietuo. U bu menuolie liro, u gei puotou kemo nunu pejo kebamia thenga chüta zotuo kecü, mengalie zotuo kecü süsü pu. God sees the injustice being done. Uko huomia haikecü ze kese ba rei lievi. Derei Ukepenuopfüe puotou kemo süsü puo capi chüshü zotuo. Derei uko zha tsatie liro, Ukepenuopfü dieu le medokecü sünu philie liro, Ukepenuopfü dieu chü mo ze zotuo, puo dieu nu lhou zotuo kecü hau nu phita liro, kephouma kijü hau nu lhou ba zo shierei, Ukepenuopfüe u khruohipie, u bu u kelhou nu puo mharhü chütsilie zoketuo uko süsü ngulie. Tsaliko thukeshü themia hauha puo kelhou nu, puo chiekecü mu kepechü hako rei ze kese zo. Derei puoe kemezhiekelie tei süko sü pete nu puoe, Ukepenuopfü so puo shikecü puoe süsü ngu pezhaketa süsü ngulie. Puo chükeshüu, puo rheikeshüu sü Kepenuopfü zo. Mu Kepenuopfü hauha mezhü, nu zie neikecü, thenu thu peloshüya, mu kethoca chüshüyakecü Kepenuopfü kecü, puoe puo kesuo ketha chüko nunu puoe süsü silie, mu süla süko pete nu puoe nu, Ukepenuopfü dieu gei puo neilietuo, mu Ukepenuopfü dieu le medotuo di puo pepilie. Ca seu mu puo thelau nu liro, understanding who God is calls us to do two things. Kepenuopfü so puo shikecü silie mu lelie liro, khuso hanie nu mehoshü liro mhaca kenie nu u bu chü morosuokecü uko süsü ngulie. Ca kerieu liro khuso 79. N preiyakezhako bu rürei a kitsa valiecie, sidi uko bu no khakeshü dieko lelieketuo la. May those who fear you turn to me. N preiyakezhako bu rürei a kitsa valiecie isi. Puoca nu, we Kepenuopfü so puo shikecü, we süsü sita liro, u kelhou hauha bu mia la theja puo chüta morosuokecü, uko süsü ngulie. Kepenuopfü so puo shikecü, we süsü si tuoya liro, mu süsü pele tuoya liro, u kelhou hauha bu mia la theja puo chüta morosuokecü süsü ngulie. Khuso 74 nu mehoshü liro, n khrüpreiyakezhako a ngukeshü ki uko neilietuo isi di, khuso 74 nu pu. Derei kedi 79 nu liro, n preiyakezhako bu rürei a kitsa valiecie. Let them turn to me isi di uko süsü ngulie. Let them turn to me. Kepelemiako, uko hauha uko la meyiethor nhiekecü süsü ngulie. Ukepenuopfü ze keperokeliemia, Ukepenuopfü pelekeliemiako we command bo nuo puo baya. Mu mhayo puo nu uko kemhie bakecü la uko vor hai di kekrotho baya. Kekreilamonyü uko mialiu pete rei, u tho u kelhou nu liro Khrista ze keperolie di kepelemia chülieketa la. Ukoe ler di, keperokelie süyo hai ler di nu uko bu, uko chüpie, uko bu keze puo chülieya. Mu Khristamia kelhou nu liro hauha meyie sekecü uko süsü ngulie. Kikecü puo la hauha meyie ga liro, kepelemia kekrothokecü hau nu, uko huoniehuo chü kemetilieya. Huoniehuo khruohipie kepele nu thepfulieyakecü, kepele nu memilieyakecü süsü ngulie. Paul-e nu süla Korinthiako kenieu, 2:15 nu, 2 Corinthians 2:15 nu pukecü, "We are to God the fragrance of Christ among the believers," isi. Kelalieketamia donu liro uko Khrista rei kethengu chütakecü süsü pu. Fragrance of Christ for the believers. Kepelemiako huoniehuo gei, puo rei kevi, puo rei kethengu süsü chütayakecü süsü ngulie. Thie uko kelhou hauha we, se di theja puo chüta liro, Khrista rei kethengu hauha, keyie pie huoniehuo gei shükecü hauha, meyiethorkecü süsü ngulie. Ketsokeshü puo liro, we mharei kikecü puo u kelhou nunu khapie mia tsü baya shikecü hauha meyie se nie. We Khrista Ukepenuopfü sita liro, mu we thie die hauha nu lhou bata liro, u kelhou hauha bu mia la theja puo chüliecie. Kekreimia rei u geinu Khrista kevi ngulietuo, we rei mia geinu u chü kethepfulietuo. Simo liro, süsü kesia rei puotalie vikecü, uko Korinthiako kenie nu mehoshü liro süsü ngulie. Süla Paul-e nu, kerhei nunu kerhei nu kevo rei puo chüliecie isi. An aroma of life leading to life. Mu die hauha, uko peteko la tsiedo, chiekeshü puo nhie. An aroma of life leading to life. Kerhei nu kevo, kerhei nunu kerhei nu kevo rei puo chüliecie. Mu Paul-e question khakeshü liro, siro supuonie mhatho sü chüshülie sü ga? Supuonie mhatho süsü chüshülie sü ga? No mu a mo me? No mu a mo me kecü süsü ngulie, Korinthiako leshü hanu mehoshü liro. Our life need to be a blessing to others. Thie u kelhou hauha mia la theja puo chüzhü we mu chü morosuokecü süsü ngulie. Ca kenieu mu chüshükezhü ca kekieu liro, we are to be mindful of how we live our life. U kelhou hauha kimhie di se lhou baya shi, uko süsü le meno sako morosuokecü, süsü ngulie we. Khuso 78 nu liro, Tsaliko thukeshü we, Ukepenuopfü ki kecha chü di, kelhiekecümia, kemekokecümia bu thenga chütaliecie isi di pu. Derei kedi khuso 80 nu liro, a thenga chüta molieketuo la, a bu thenga chüta molieketuo la, ler di puothuo puo pfhüketa süsü ngulie. Puo Ukepenuopfü ki kecha chükecü liro, a melou bu n zhoko kitsa pejolie kelhomia chüketuo la isi, that my heart will be blameless in the sight of the Lord. Morei n dieu n zho kitsa a melou hauha bu pejolie kelho nu lhouketuo la isi di süsü pu. Puoe nu thenu hauha, thenumiau, thenu melou hauha, puotou ba morosuokecü, puoe süsü lekecü, uko süsü lelie vi nhie. Ukepenuopfü mhodzü nu u melou we pejolie kelho thau nu ba morosuokecü süsü, to be blameless in the sight of God, puoe süsü ngulie. Mu süla tsiedo verse haya nu mehoshü liro, khuso 80 nu mehoshü liro, u melou hauha bu Ukepenuopfü zho kitsa pejolie kelho isikecü hau mehokeshü ki, There's a connection between our inner heart and our outer life. Thenu melou mu chazou kelhou hanie ha kekhie kerhü pfü bayakecü uko süsü lelie vi nhie. Süsü lelie vi nhie. Puoca nu, we thenu nu suopuo shikecü, par di chazou kelhou nu süsü ze kekhie. Mu süla hanie ha chükho kekreilie njükecü, thenu kikecü puo le tuoya shi, thenu nu kikecü puo le medo tuoya shi, mu par chazou kengu nu kelhou zho kikecü puo nu lhou baya shi, hanie ha segregate chülie kenjükecü, hanie ha chükho kekreilie njükecü, uko süsü ngulie we. Mu mehoshüta liro kepelemia kekra hanie ha chükho kekrei tuokecü la nunu, thie uko zhapu hauha puo kekuo jü bayakecü, sikecü puo nu bata mo mo shikecü, hauha u thuo u pfhü kesa la ba. We disconnect our inner life and our outer life. Thenu kelhou mu chazou kelhou hanie ha chükho kekreiwa di, thenu we pele ba isi, de chazou kelhou ro krei khro la baketa la, hanie ha kekreiketa la nunu, uko dieu phrü di le medoya si ba zo shierei, kelhou zhapu we puo kekuo jüketa la, mia impact chülie moketa süsü ngulie. Süla chieliko ciedo, puo Ukepenuopfü khrüpriyakezhako puo ngukeshü ki u neilietuo sie. Uko liro Khristamia kecü nu, mia bu u ngukeshü ki u neiliekecü mo nu, u therhiekecü puo nu bataya mo mo kishikecü, hauha kemichie hakecü u mhodzütsa zhükecü la, hauha ciedo, uko thuo uko pfhü kesa lashükie. Ruopfü die kerhei die hauha chieliko thukeshüe puoe süsü si. Be right on the inside. Thenu melou nu puotuoliecie. Silie liro chazou kelhou nu rei puotuolie zotuo ketuo süsü ngulie. Thenu nu Ukepenuopfü zho kitsa u pejo mota liro, chazou kelhou nu themia mhi ngu nu chazou kengu nu rei pejota lho mu thenga chüta lhokecü süsü ngulie. Thenga chükecü morei kemengakecü hauha liro, we Ukepenuopfü grace-u meliekewa sünu phita liro, Ukepenuopfü dieu süsü therhieta liro, kethenga sünu phitaketuo süsü ngulie. Mu chieliko thukeshü we, puoe puo kelhou hauha bu kemethuo chüwa nyü mokecü la nunu, puo kereko le di sünu puo kele kekrü bata nyü mokecü la nunu, puoe kehoupuo chü shierei dieu gei puo nei ba zotuo, dieu le medo zhü zotuokecü, puo puo pielekecü uko süsü ngulie we. Vitsikecü, pejolie kelho kelhou puo, Ukepenuopfü la vorkecü nhie we, uko kehoupuorei süsü ngulietuo. Themo kesa chü pfülieketa nhie, vitsikecü, pejo salie kelho kelhou sünu uko pete rei, dietho tha liro uko pete rei, perfect blamelessness, uko kelhou sünu pralietuo. Derei sü tso kemo ki, kelhou hanu lhoukecü ki rei, puo level kekrei puo nu, pejolie kelho, thalie kelho kelhou puo nu lhoutuo kecü thehie chü morosuokecü uko süsü ngulie. Filippiko 2:14-15, Filippiko 2:14-15 nu süla Paul-e mhie di pushü. Panyapara mu kemeta mo di, mha kehoupuo chü rei, siliro nie kijü hau nu, kerüzhü mu mesa kemoko donu, mesa mu pejolie kelhomia chü di, Ukepenuopfü nuonuo chü balietuo isi. Kijü hau nu mesa kemo kerüzhüko donu lhou ba zo shierei we thehie chüta liro, süko donu lhou ba zo shierei we mesa mu pejolie kelho kelhou nu lhou di, Ukepenuopfü nuonuo chü balietuo isi. Teigei khrüthemvü mhie zie balietuo isi di pu, mu hauha uko la challenge kezhatho puo nhie. Chieliko thukeshüe hauha si, mu süla puo kechau liro, may my heart be blameless in your status. N zhoko kitsa a melou bu pejolie kelho chüliecie kecü hauha se kecha chüwe. Chieliko khu hauha liro, chieliko thukeshüwe, puo kecha chüpie Ukepenuopfü tsü ba, mu puo kechau sü, Ukepenuopfü nei chü di lhoukelie süsü, lhoulie nyükecü la, puoe nu mesa di lhoutuokecü süsü se puo kecha chükecü hauha nguliewe. Ukepenuopfü uko kelhou nu puotho chütsiya mo, uko chüshü, uko rheishü di süki hanu khawa mo. Derei puoe teisonhie uko mold chüzhü zo, uko chüzhü zo, uko chü kesa la zhü zokecü, uko süsü ngulie. Mu süla uko kelhou nu, Ukepenuopfü so puo shi, puo mharhü kikecü puo shi, uko süsü pfhü mu si di lhoushü morosuo bawe. U kelhou hauha bu mia la theja puo chülieketuo la, mu mia bu uko kelhou geinu, Ukepenuopfüe rhakelie mhatho uko geinu chüshüwaketa, Ukepenuopfü mhatho mia bu u kelhou nunu ngulieketuo la, uko thehie chü di lhoushü morosuo nhie. Thie uko kelhou hauha bu, Ukepenuopfü zhapu kemeti puo chü di, mia bu uko geinu, Khrista ngu di u neilie mu, Ukepenuopfü ki vorlietuo kecü, uko kelhou hauha chü kerünuo se di, Niepuu dieze nu lhoushü thienyü, Niepuu bu japie uko pete tsüshücie. Nko pete keze di tsali khu 88. Teizi nu keba mitupu hau keze kelilietuo. Tsali khu 88. Ngulieta ro pete keze sie thalietuo me. Kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, hieko n die rünyükelie kemhie, hieko kelipie n rüsuokelie kemhie di hieko kechashü hauha we. Kephouma kijü hau nu hieko bu mesa bu pejoliekelho kelhou hau nu lhou di, Niepuu, hieko kelhou hau bu n zayie la zie kroi di mia bu n kezie sü hieko kelhou nu ngukelie süsü chüliecie. Hieko khapie n dieu nu shüya, n Kemesa Ruopfü keko bu hieko khruohishü mu japie peteko tsüshükelieu chüliecie. Jisu Khrista a rhakelieu za nu chashüya we. Amen. Balalie vite. A kianu, mhaca kro se di kepesikelie süsü chülietuo. Therietho nu uko zanu krothoko pezie we, Science College Area, PWD mu Chanmari zanu krothoko. Uko vi kehie zhü zo mu uko parlieta zhü zo kecü se di nuo encourage chüshünyü ba mu süla, u nei se we nuo zhapuko la nunu tsiedo theja ngulie mu nieko area hakiko ba di krotho hauha medzilie mo ba liro, nie colony hako hanu, zanu krothoko ze keperoliecie kecü süsü se pesishüya we. Siro Midland zanu krothoko tsiedo ca hieko keseshü di uko pfhe bate süla uko pa liro ca krekecü süsü chütuo Midland zanu krothoko pezie. Uko pa puo sietsa bakecüko bu, Jubilee Hall tsü nu philie nu di, süsü request shü ba ho. Uko puotei ketuo puo, vi phi mokecü la phi di Jubilee Hall tsü nu, kerieko sünu philie liro kenuoko pa, puo sieta ho annex-ko nu balietuo süla nieko süsü le ba di pa kerieko, mezhü Jubilee Complex nu voliecie. Uko khriesarüko ndu khise nu sede di uko youth conference süsü kehou di, uko theja ngu selie ba. Uko khriesarümia, tsükezie vor salie ro u nei se, uko mia kekra vor ba zo di, cie vor salieketuo pele ba zo di, huomia vor kepekro tsolie mo ba liro, tsiedo kehou sienuo bu nu ba di kepekro ba di uko khriesarüko conference hau nu puo thela ketso kehou tseishücie kecü khriesarüko vorkebako pete kieshüya ho. Uko pastor kedo vor di Niepuu die se di uko petha pevi seshü ba mu, theja kekra rei ngulie n zo ketso mu thie rei kehou latuo süla, khriesarüko nieko bu pete ba di kepekroshücie kecü tsiedo kieshüya mu mia krünuoko nieko nuonuo khriesarüko ze di lata mo di uko encourage chüpie uko bu ba di uko conference nu kepekroshücie kecü mia krünuoko request shüshüya ho. Uko mission boardko ndu Assam nu rüve vote mu tsiedo uko mission director Sütuo Niepuu die se di zhapu chü ba, thie uko morokesuoko kerüchülie kehoulieta liro, uko rüve chü la vortuo mu süla uko mission boardko rüve la cha bacie, uko missionary chü di vo di Assam nu keba Atsibu liro, puo July pie puo thela chülie di puotei huo la vor rüliketuo sünu, uko süla phite ho süla uko rüve la cha bacie kecü se pesishüya. Uko dielie nu thukeshü kemhie di, vorkezhü Dioba zha 4 nhie thehie sie keba se di puotei kinu sede di, Saturday ketso uko dzülukepfü candidateko la Bible study class hauha batuo ho süla ba se di puotei nunu ba die ki, uko arrival mu tea süsü ba ho süla, leshüki nu tuo di morei college nu tuo di vor zo shie nuo mezhü vorlie vi refreshmentko kese pie nuoko tsüshütuo mu mia krünuoko puoteiu le ba di nuo nuonuo dzülupfü ketuoko, ketseshücie kecü süsü se pesishücie. Uko pastor Visatuo uko ze di Bible studyko ba voshütuo süla puo la rei cha bacie. Hau ze di nu, Saturday nhie uko kechazha süsü ba latuo, khise keba 8 nunu khinhie 10 ketso mu kechazha süsü bakelie sie bavüdo thelau pie uko dzülukepfü candidateko zhapu liekecü süsü chütuo. Mia krünuoko mu, kepelemia kehoupuorei vor di dzülupfü ketuoko zhapu rei rünyüshü uko la rei chashücie, uko Sunday nhie dzülukepfü tei süsü batatuo süla uko zhapu liekecü teiu nu vor di, uko la chashü mu uko chü kethepfüshücie kecü se kehoupuorei kieshüya ho. Niepuu bu japie peteko tsüshü mu pa di ca hie nu kepekro phreshücie kecü se nieko ki pushüya ho.